Hola, bienvenidos. Me llamo Robert. En este video se va a presentar los sonidos en francés. Es la segunda parte. Es un video para las personas principiantes, nivel 0. Es el comienzo. En el primer video hemos visto los primeros sonidos y aquí con la ayuda de la presentación PowerPoint voy a presentar otros sonidos. Les invito a escuchar bien y observa cómo voy a aplazar mi boca y mis labios para hacer bien la pronunciación. Que no olviden que es con el tiempo y mucha práctica que van a estar capaz de pronunciar bien y escribir bien esas palabras. Pero aquí es un buen comienzo. Vamos por la presentación PowerPoint ahora. Ok, el primer sonido de hoy será con la letra O. Es fácil así pronunciar, pero es el momento de escribir. Como dicen, se agregan varias letras decorativas. Puede ser muchas formas, pero todo eso, por ejemplo, en esas palabras se pronuncia O. En el primer caso, quiere decir al. O así significa agua. O así con la H enfrente significa alto. Si después de la O se pone una I, viene un nuevo sonido. Es el sonido UA. UA como si tendríamos la W y la A, que hace UA. Como el perrito UA, UA, UA. Pero se escribe así con la U y la I. Puede tener otras letras después, pero siempre al menos necesita la O y la I. Cuando van a ver eso, no hay que decir O-I, es UA. A ver, con la P enfrente de esa palabra es poisson. Poisson es pescado. El otro es le toit, el techo. El tercero, le foie, con la F, foie, es el hígado. Y al final, somos tú y yo. Toi et moi. Toi, moi. Otro sonido. Si después de la O, ahora ponemos una N, es el sonido ON. Es como cuando en español dicen ON, pero sin pronunciar la N. Cuando dicen la estación, si fuera la estación, es el sonido ON en francés. Si puede ser con la N o N, puede ser la M, pero al menos hay la O. Aquí, mon es mi. Pont, el puente. Poisson. Misma palabra que hemos visto, pero aquí para explicar el sonido on. Ahora, después de la U, vamos a poner una U, la letra U. En francés, la letra U se pronuncia U, pero cuando viene con la O enfrente, hacen U. Es como la U del español. Se puede tener con acento, con la T, la S, varias otras letras, pero al menos se necesitan la O y la U. Cuando van a ver eso, tienen que decir U, como en español. Aquí, con la P enfrente, hace pour, es para. Amour es amor. Tú, con la T o la S, que sea al singular o al plural, quiere decir todo o todos. Ahora vamos con la letra Q, que se pronuncia K, como si fuera también con la Q y la U, o con una C. A ver, aquí se pronuncia qui, como quién en español. Ven que es el mismo sonido. Y si digo la cloche es la campana. Se empieza con la C. En este caso, la C enfrente de una consona se pronuncia como una Q. Enfrente de la consona, pero también enfrente de la O y de la U, dos vocales. La R, ahora la R se pronuncia R,
viene del fondo de la garganta, no es como en español con la lengua. No es es y se puede ser con dos R, la D, la S o la T, pero solamente se pronuncia como la R. En mi nombre, yo me llamo Robert. Al principio se escribe con una R y al final la R y la T. La T no se pronuncia. Se va a pronunciar solamente si al final se agrega una E para ser femenino. En francés es así, una E al final es el femenino, en español ponen la A, en francés la E. Y si habría la E en final, podríamos pronunciar la T para ser Robert por una mujer. En el caso de un hombre es Robert. La terre es la tierra. La S, la letra de la serpiente. Varias formas. Con la C también, la C se dice, la C cuando es enfrente de la E y de la I hacen como la S. A ver, aquí paz es pasa. Como ya dije, la E al final no se pronuncia, jamás se pronuncia, solamente si hay un acento en la E. Aquí la E que se pronuncia como una S, son los dos números. 6 o 10, quieren decir 6 o 10. La palabra sola quiere decir eso. Ven que aquí es la C que se pronuncia como una S, porque está enfrente de la E. O sea, sola. La bonita palabra democracia. Entonces, la T y la I hacen como una S, sí. Ven, aquí. Otra forma de escribir el mismo sonido que la S. Democracia. La T. La T puede ser, dos T puede ser con la P y la H. O también otras formas. Entonces, la P y la H. A ver, gut, la gota. La E al final no se pronuncia. La P y la T, como dije, set, hace una T, set. Quiere decir 7. Ahora sí, la U solita, no se pronuncia U. Como dije, ¿qué son las letras que juntan hacen el sonido U? Es la O y la U. Aquí es la U solita, que se pronuncia U, así, U. Puede ser eso con varios acentos, con una T, pero siempre U. En el ejemplo, mur es la U con el acento circunflex. El gorrito, circunflex. Mur quiere decir maduro. Aigu. La trema en la U es para hacer como un acento y pronunciar bien marcada esa letra. Aigu, agudo. Ahora, después de la U, voy a poner la N. Aparece un nuevo sonido. Es un poco nasal. Se puede ser con la M, la U y la M. Puede terminar con la T, siempre un. Por ejemplo, un es el número 1 o un. Emprunt. Aquí la E y la M es el sonido en. Y después al final la U, la N y la T hacen un. Emprunt, que es el préstamo. Así había le parfum, el perfume. Parfum. Después de la U voy a poner la I, hace un nuevo sonido que es UI, no UI. Hay que pronunciar bien fluido UI. No es fácil. UI. También puede ser con la S al final, una H enfrente. Lui es él. La nuit, noche, que no se pronuncia la T. Con la H enfrente, 8. 8 es 8. Bueno, aquí está el sonido 8.
La V se pronuncia V, con el labio de abajo por debajo de los dientes. V. Es la V de vaca o el viento. Se escucha el viento. V. Yo explico eso porque yo sé que por las personas latinas la V o la B, la V de vaca, la B de burro, a veces es difícil de escuchar bien la diferencia. Por eso yo doy el truco de decir la V de viento, que escucho el viento. Y la W puede ser también el sonido V. Por ejemplo, vagón, vagón es el vagón. Y le vent. La Z en francés se pronuncia como la abeja que hace zzz, así, zzz, vuela de todos lados. También la S solamente cuando está ubicada entre dos vocales. Por ejemplo, vamos a ver la palabra douze, no douce, douze, es 12. Porque si pronuncian la Z como una S, douce, quiere decir suave o dulce. Imagínate, no es igual. 12 es douze. Y después, reposer. Reposer, la S, tal como una Z, la abeja, z. ¿Por qué? Está ubicada entre dos vocales. Reposer quiere decir descansar. Vamos por ahora la conclusión. Hemos terminado la base de los sonidos. Voy a hacer otros videos con más ejercicios, que no se preocupen. Yo sé que eso todo es bien rápido, hay mucha información. Pueden escuchar de nuevo los videos y acordarse de ver esas letras, grupos de letras haciendo sonidos como unos todos. Les agradezco por su buena atención. Yo digo au revoir. Hasta la próxima. Chao.